pepes batang pisang kesukaan aku nih kayak gini. Tuh batang pisang ya guys. Yes. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Bersama aku di sini ya mau mukbang lagi. Hari ini kita bakal mukbang simple aja. Ini aku punya pepes. Ini ada lumpia Semarang. Ini ada tumis tempe, cabe, pakai ati ampela dan juga nasi, dan ini nggak kolak. Ini ada lalapan bunga mawar sebanyak ini dan juga minuman infus water. Sebelum banyak kita berdoa dulu. Minumnya guys, infus water. Oke guys, lanjut kita pepes ini kita buka dulu ya. Ini pepes bungkus, pepes batang pisang kesukaan aku nih kayak gini. Langsung kita taruh ke nasinya guys. Tuh. Pakai satu dulu. Tuh, pepesnya tuh kayak gini dong. Tuh batang pisang ya guys ya. Makan ya pakai nasi hangat. Enak banget. Gurih. Tuh, tumis cabenya dong. Enak banget. Cabenya masih segar gitu loh, dan pedas. Pedas. Saya suruh makan cabai pedas lah. Pedas. Oh. Soalnya guys, besar. Sudah bung sama ayam.
Hmm. Langsung. Pedes guys. Pedesnya. Orang belakang guys. Nangis kepedesan guys. Ini mentabelnya. Orang dia pepesnya. Pepes juga ada hati nih, gede banget. Kantongku. Menyegarkan. So ini aku udah selesai. Bentar.
Pedes. Cabenya pedes ternyata. Tadi pas makan nggak berasa pedes banget, tapi pas sudah selesai minum pedasnya belum berasa. So sekian video kali ini. Jika kalian suka dengan video aku, jangan lupa buat like, share, comment, and subscribe, and turn your notification bell jika ada video. Bye bye, see you in the next video. I love you guys.